kathang kaitorno belai khono hambai marwo tamni ngakai tini haijarawo bo anoro bini kok rokno kisa sanani bagwi tubani bagwi ang tamong kok sanai hanai wansuk mani ngake kwbangma kok do tongo haifano ang sanamusungo borokni bwkha sob somoino kaisa tongya bwkha ayang waisa thango aboni bagino je bwkhano hono ingraji bai heart bangla bai ngaka basung mon ni hono जों जे हार्ट नै साननानै थांखांखायनो जों सायमानो मेडिकेलि जे सिनि हार्ट तंमानि आबो न जुदा हायपनो सिनि जे बखा जे वानसुक माने आबोनो जों हार्ट न होनो जों बरकनि बखा बुमतै जों आबो नुगिया आबोनो होनो आबो कायसा अदृश्य मकल बाय नुगिया अनसिन हाके जों नुगो kabangma borokनि बखानो o sini bwkhani je hritpindo heart je tongmani je blood circulation ni je center a heart sini bwkhani yaksigala o tongmani abo haikeno tabuk borok love sign heart sign abo haike borok jor jagono phunugo जों social media rogo tv internet rogo bo abo haikeno जों je bwkha heart maneno abo haike जों phunuglayo je sini society rogo sini poribar rogo joto jagano sini bwkha ni tino sini siri city ni siminta sukjora sini kwbangma affairs rok aboni tino regular aboni bagino kwbangma kaitorni korok जों salaifano je sini elem bago borokni bwkhano tui tamosa abono जों kisisa जों salayano जों saimano srai masa kasidrup srai masa kasidrup afuru asrai ni sakni mani rokno phatjakhai setergitlang thangka hangkai je bini bwkhawo tamohai engma tong abo kaisa bwkhani state abo haikeno hotat khai जों dukhu nango hotat khai जों joliu hotat khai जों wanao gaboni bagino bible tamosa जों kisisa जों saimalayano ang kisisa jotoni bagino bible no kisa porinai somai kasamo noani amalo kaitor osungsano tui kotor bai dongso maklaika amoni karon tamong ngakai sungsani bororok dalai keno sumsok khlaimani bagoi sungsaro kaitor borokni bwkhano hamjakliya ngai thangka kaitor tamosaka siri city ni puila snamjakmani je genesis 6:5 adi pustok 6:5 ni hono abonang sung porinai ang kisisa english kok bai kisa porinai narok ani kongno khanani porimani olang kokborok bai sai khanarnai the lord saw that the wickedness of man was great in the earth and that every intention of the thought of his heart was only evil continually. Kaitor nukha borokni bwkhani intention mane abo kaham nungsapano krikha hamya mangbangsu kaitor nuho hai khoroksa na rohoroi kebo kaitorni kokno khna nailia nuwajo toborno sapano kaitor sungsano dongso khlainani nangkha kaitorni bwkha dalai kheno kapkha boni porebo bible to sujak tongo it repents the heart of god that he has created human being ngaba ni bagino je kaitorni bwkha obsuk hamjakmani bagwi kaitor decision manakha je osungsana ang dongso khlai khrisinai ngaboni pore जों nugo jeremiah ni 17:9-10 bosung porikha hangkai nugo jerusalem no kaitor dongso khlaima khirika jeremiah ni jorabo Israel Judea ni paithakni raja Zedekiah ni amala abo ngo Jerusalem no asu kaitorni hamjakmani town Jerusalem Jehudi kok bake hono Yerusalem abono kaitor dongso khlaima khirika जों Jeremiah ni 17:9-10 no जों English kok bai poriunai the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it?
I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward each persons according to their conduct, according to what they deeds and deserve. Ngoba hakino kaitor sawo Jeremia diari ni bising tikai borok ni Bwkha belai kai na hamya sitra kopno. जों अनेक समायाव सिनि kokborok bai samarok khnawo borok ni Bwkha angkha tisimuni theke phano kosom sungsani theke phano hilik borok ni Bwkha hai taimong sapano kurui hnai boni bagwi kaitorni Bwkha belai hamyangwi bo Jerusalem hai kaitorni chongjak sitino bo bini judgment ni andaro tubui khai bo dongso maklaika Jerusalem obo haike sing nugo Jerusalem no kaitor duibar dongso khlaika Bible sing nugo একবার যিশু খ্রিস্ট আসাইমানি পরে 70 AD রোগো হাইনো হাই জেরুসালেম বেলাইখনো কাবনানি কক আবনি বাগিনো জেরেমিয়া ni kaisa chait tongo kapsini kapma hne lamentation no abono sung porikha saimano kaitorni dukho busuk Jeremia no kaitor sara jibon no kabri phunuka Jeremia no hono weeping prophet belaino jotoni se kapnai diari obo haikeno kaitor naya borok no hamyak khanyani kaitor nayo jotoni Bwkha no khushi khanyani sini borok ni bo nanyani usit kaitor no sung khushi khanyani haibono sini Bwkha borok muni sungwi asema bai जों kaitor bai haksa ngai ma thango aboni bagino sini Bwkha thik tongya sini Bwkha no जों kwbangma psychologist researcher rok nugo borok ni mon jinis gakai sob somoni chonchol tongo kaisa jaga achugui tongya hnikai aboni bagino जों o sini Bwkha jinis no thik kai tonani abo kaitor nayo जों jesu kaitor no yapari tongi mano absung sini Bwkha thik tongnai kaitor no जों yapari tongya hnakai sini Bwkha kaitor bai haksa ngai thanai जों संसार bai godalnai sini Bwkha o kaham bai hamya sob somoni juddo nangai tongo aboni bagino जों nugo je bugra David bo bugra kaham pano bini Bwkha belai kheno norom bo sob somoni kaitor no kabui suri sanang tongo Bwkha sob somoni baijakhai aboni bagino David bo bini Bwkha no snamdi bini Bwkha no examine khainai di nei bo bini surimarok no जों kisa porikha layano David ngakai bo sob somoni bini Bwkha no allow khayo kaitor no examine khaidi hnai phari जों poribano Psalms ni lobmung ni 26 ni 2 26 chapter 26 verse 2 test me Lord and try me examine my heart and my mind naidi David bugra bini Bwkha sob somoni kabjak phiaba bo rajyo salokmani hakai desh salokmani hakai bo belaikeno korase belaikeno strictse haipano kaitor bai hakai bini Bwkha sob somoni kabjak sob somoni bo muklise thagya horobo thuya surimang tongnai borok bo kaitor no bo sumsok nakaru samang tongnai borok जोंते bonugo ko bini Bwkha no bo sob somoni meditation mamang song khlai tongo जों nugo sungsaro meditation center rok hnai meditation ni tei kwbangma organization rok no जों nugo au meditation au busukjar tei important abo जों David ni jibono जों nugo abo Psalms 19:14 lobmung 19 ni 14 o जों nugo may the word of my mouth and this meditation of my heart be pleasing to your sight my Lord my rock and my redeemer boni bagino subrai ni kok abono जों kokno pano pognani kok kroi sini Bwkha o sob somoni abo meditate khai tongnani जों nugo obo haike जों tebo nugo je sini Bwkha sob somoni subrai ni kok bai meditate mamang no khlai tongdi hnai Joshua no samabo जों nugo Joshua no songphuru kaitor preparation na phuru Joshua no samani no जों nugo je subrani kokno tei norok nini Bwkha bai khai meditate hopung sapung horsal khai tongdi hnai जों obo haike tebo nugo je sini Bwkha subrai no naitukmang tongnani nango subrai bo obo haike no sini Bwkha no bo naitukmang no tongo sini Bwkha subrai sara जों tongimaya subrai ni Bwkha bo borok ni sara tongimaya
Abo'baino sini Bwkha angkha subrai bai borokni combination kaisa tongnani nango. Jeng porinai Jeremiah 29 ni 13, Jeremiah 29 chapter verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Norok norni bebak Bwkha yapari anorutu kangakai ang norok bai nukjaknai mane nino Bwkha onor anomannai tai anomano honnongni Bwkha onorok saimannai ni sabo. Abo'baino jora jorao जों kaitorno naitung tubu maya haima tongo chini Bwkha belai kheno ransama haima tongo kaitorno surika hangkabo Bwkha tebo kran ungma haima tongo surika hangkai tongthoya Bwkha huspus nangma hayangai thango Abo'bai norok jakbaio joto borok no Abo'bai jago chini elamba ksamni Jeremiah songhai David songhai borok bo jago aboni bagino git songhitani lobmungni tiyatuni sabiso Bwkha David simani. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and portion forever. Abo'baino sini bahan sini bwthwi waisu sungka phailangai thango. Jeng abo'baike kaitor kwrwi haima tongo, gran haima tongo. Kaitor ani khao kwrwi abo saimanma haima tongo. Abo'bai jora belai kheno tongthoya ongo. Abo'baike joto borok saimon abo Bwkha o jana mano. Haibano Bwkha David hai Bwkha karak ngai tongni bo saimano Abo'bai ngai tongphano phailingai tongphano bahan bai buthi bai je kaitor ani Bwkha bini phan bai ke bo tongo ani khaono tai ani kha bini bagwino abo molbung tongnai hnoi bo sabo. Abo'baike je nini Bwkha o tui kangmani abo angkha subraino mano musungmani subrai bo nayo nini Bwkha o tui kangmani angthong tui kangmasa kwrwi hakai nang baike tui nangnai o khuimasa kwrwi hakai nang tamono chanai. Abo'baino lobmungni 37 ni 4 Psalms 37 verse 4 arobo Bwkha David simani haike hene sijak take delight in the Lord and he will give the desires of your heart. Subraini thani norok halka khai tongdi je tongmatoni tongdi phiaba nini Bwkhani musungmarokno bonorokno rirubanyai. Subrai jotoni Bwkhano saimano noni Bwkhani musungmarok wansukmarok tamo norok saimanglak subrai le belai kheno kahamkai saimansugo je nangmarokno bui saimanglak chini Bwkhani musungmarokno bui saimanglak heba subrai saimano je chini Bwkhani tui kangmarokno boronai. Tabuktini jararogo nini Bwkhani prosno tamo nini Bwkhani musungmani tamo nang jotono khakhologoi saimeya heba subrai no norok sadi subrai no yafardi tini rimia phono khnamaya phono bobai mamano Bwkha yafari tongdi bohabono rirunai. Abo'baike जों nugo je chini subrai Jisu bo kwthangwui o sungsaro phaipuru Bwkhani tui bo kwbangma kokrokno saka. जों johon simani kothoma kaham 14 ni 1 जों nugo norni kha udur mudur tangdi kaitor no poito khlaidi anobo poito khlaidi hni bosao. Abo'baino sungsaro kwthangni borok tongkhakai जों udur mudur mango dukhu kosto mango kaham borok bo makabo hamya borok bo makabo kebo bahno je hamya borok se dukhumaya kaham borok tangi dukhuman Abo'bai ongo जों borokni achai khangakai जों dukhumani thangna nangnai no thyasak sin sago dukhu kosto manai no haipano subrai Jisu johon ni 14 ni 1 sawo nongni Bwkha udur mudur tangdi kaitor no poito khlaidi Jisu no bo poito khlaidi bono bo poito khlaidi hni bo saw. Abo'baino subrai Jisu angka bo hamjago chini kha srai angthong hnai chini kha srai angthong hnai bo naifano sungsaro chini manui khwnai mal mata abro kwbangma tongo aboni bagui जों sungsaro tongsak ahamkha kha rimia hai ongo subrai no kha rwnani musungo jotono haipano maya hai ongo aboni bagino subrai Jisu mathai simani kothoma kahamni 6 ni 21 sawo je for where your heart is there your treasure is where you treasure is there your heart is norongni je
nangkukmani manui je jagao tongo ajagono noni kha gadalai tongo hiniso aborno sogoi maya abahai ngo abahai keno जों जेने संसारनि माने खै संसारनि kwbangma rangwi संसारनि kwbangma tomung samung जेने position ro akorok aro tongmani bagui जों जेने khano waisu kaitono rimeyang mane abo jeni sobrai jisu saimano aboni bagui no sobrai jisu sawo tai kaisa jagao mathai simani kothoma kaham baisin satrisu sawo norok sobrai no kaitorno khabai khukbai wansukma bai bebak tongkari bai hamjaksukde hunai ang kisi English biporina musungo Jesus replied, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Nini khabai khukbai pholabai beba yafar sukdi mane taw mane ekagrota angdi ne mane je borokni bwkha jit ganang je borokni bwkha ekagrota tongo aborno kaitor belai khana hamjabo woni bagana nang naidi nang jesu kaitor bai close ngo nini bwkha tebo tykang mani phainai nini bwkha tebo musung mani phainai je nang kaitor bai haksa lengkhang kai nang abosia gana phairek nin thani tebo mungsa kring ma hai awai kaitorni thani boni bagino tebo sung tykang mani phayo kaitorni thani kuno maximum hne kri bo nini khano kuplong khai tebo ronai sung tebo porinai je kaitor borokni bwkhano bobahai nai जों saimano Mount Sermon hne kaisa jagao sobrai jisu puila bo bini kothoma kaham no pirmani mathai simani kothoma kaham bwsap bani berem 4 5 ni 4 Matthew chapter 5 verse 8 tamosa blessed are the pure in heart for they will see God je borok ni bwkha sutrang rok borok busuk se hamjajak borok kaitono nuknai जों siwo असंसाराव काइटनो नुकनानि हमने abo थैनानि हमने से फियाबा जों अरवा नुगो जे borokni bwkha sutrang ro borok kaitono nugui manai salsa borok kaitono nugnai hoyto borok abo thैमानि poreda जों saimia जों समai gosamni job nobo जों samani nugo je bo salsa sobrai kaitono nugnai karon job ni jibon bo जों saimano kaitor karo Bible sijak tongo bini bwkhabo pure heart bo kaiton thani pure tongmani obo haikeno oro mathai ni pasni atobo sijak nugo je kha sutrang rok borok balaino hamjajak boni bagano sini bwkhano जों sutrang khanyani nango sobrai jisuni bagui odru modru ya oikhai ayang sangsang mane khne ne wansu oikhai je furu sini bwkha jesuk sutrang ngai thango ngakai जों aphorno sini bwkha kaitor bai glang hai tongma hai जों tebo kaitor close hai abo bwkhao se jana mannai tai belai khano kaitor bai जों thansa hai ma tongnai belai khano khakchang phainai belai khano tongthoknai जों tebo saimano kebo borokni bwkhano pure khlaidaman musung phano maya angbo maya nangbo maya kebo maya जों risum rokno sui khai जों srai mano sarok bai saban mo tomrok bai जों bwksarok sui shampoo rok bai जों bwkhnai rok sui ke mano haipano sini bwkha no poriskar khainile sobrai jisu se kaitor se boni bagino bugra David जों nugo samni 51 bo tamoni saka je create in me a pure heart O God and renew a steadfast spirit within me boni bagino je ani bwkha je fur srai hai matongya Daud raja ni bwkha srai hai je fur matongya bo afuro sobrani abahai bwkha srai engjak omono manani musungoi khai bosao je ani bwkha no nang srai snamdi pure snamdi create in me a pure heart O God o sobrai ani bwkha no nang srai snamdi hanai जों phadi suri la nang audience no जों tapongdi abasing joto no जों saimani nango karon जों pure khai tongnani abo kothin tongo haipano sobrai jisu je sini bwkha no pure khainai haike ang tai bisi sanani nailia last ang kisa conclusion rani musungo tamni ngakai sobrai jisu sini khano tebo samani tongo ang abono bisi salia phiaba ang Ezekiel diar ni bisingtoi je kaitor kokrmani abono ang kisi sanani musungo Ezekiel diar ni bisingtoi khai ang thasingo saka bugra Daud samani
je ani khano purify khaidi hani mani tai jeng saimano jisu bo khasutrang no hamjago pure heart no hamjago tai chini kha jora jora bo holong hai khai thango jeng pure khai maya jeng jisukno pure khai nangdi maya jongo mano musungo chini khano pure khai ni haipano maya hiaba subrai kaitor bo Ezekiel ni 36 ni 26 jeng tamosa jeng nugo I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Sini khani je holong hai krak ni tongmani khagolia. Abo'baino kaitor remove khaitlang thanai. Khiboi rirnai tisawitlang thanai. Bahai sukurguri rirnai sini khani tisumirok. Sini khani helikma rok no heleng kharirnai. Bahai kaino je bahan buthi ganang hai je khakaham abono bo sungno rirnai. Sini khano bo piu kharirnai. Sini khano bo katal kharirnai. Takhogrok bukhrok noroni bwkha no norok katal khayani musunyada. Noroni bwkha ni simugrok no khiboi norok srai srai ke tongnani musunyada. Jeng joto no musungo hadi jeng sini sumsorok no khiboi khai kaitono nakar sanana. Jeng bugra David hai kai ani khano examine khaidi ani khano porikha khainai di hani hama kai jeng kaitono ya phalayana. Aba hai kaino bugra ka David musung jangma hai je kaitor bini kokno bebong no roi rekha bini khani je nangmar no rekha bini khano kaitor koplong khai rekha surung obosimiya Ezekiel ni bising tuibo tai jeng saimano Jesu Christo bo chini khano bo kotal khainai bosung bai nukjangnai bosung bai tongnai kaitor wngkha borokni borok wngkha kaitorni kaitor bai borokni bisingo kuno parthokyo kwrwi bo jeng bai tongnani musungjago jeng wngkha kaitorni maya jeng borok wngkha kaitorni kaya kaitor no borok nangjago belai kheno maya boni bagui no chini agini simono je jeng o kaya maya rok maru no jeng kwbangma samoyo bujiya ngo mane no je borok no kaitor bini image bai swnamkha jeng borok mani sungkha kaitor ni image boni bagui no jeng nugo phunukjakmani rogo porikha hangkai salsa kaitor borok ni tei kuno phelai gla kaitor borok hayang thangna borok kaitor hayang boni bagui no chini bwkha no jeng kaitor hai khainani nango jeng maya kaitor sungno pure khainai khastrong khainai kaitor no nuknai kaitor sungbai tongnai jeng kaitor bai tongnai kaitor no jeng hambai marui tongnai molbrung buni bagui phadi jeng ang nung jotono kwbangma dukhu manai borok chini harogo tongo kwbangma tekto biro manai borok tongo boroni bagui jeng thagyao jeng surilaimang thangsinai kaitor no bo loplaimang thangsinai kaitor norok jotono no hamari khai tong.